Para untuk memperbaiki keturunan. Oh, cocok. Yén patut jatuh sing. Kéngkén patut, patut ganteng. Yén patut jatuh nyuang cang, cang ngelah panak bisa sing mabuk panak cang. Jaja satu jaja. Bung, bung, bung. Eh, brengsek. Ayo. Aduh. Kenapa sing seger tuh, Nyi? Kenapa kalau marah pokoknya udah jero siap bedet. Tuh, berat ada cang nak kalem tuh. Yén tuh lanjut aja minyak so cang igal ini bisa beléng cang buléh. Cang sepanang limané suba nekek jek. Eh, nak seni, nak seni. Aja sing jangan itu, Bung, jangan itu. Nih, alé Jaya Prana nih. Jaja satu jaja uli, tiang bodoh kakendali. Jaja satu jaja uli, tiang bodoh kakendali. Mriki munggah jebos. Munggah jebos. Mriki lah, mriki lah. Lacur. Kéngkén. Padahal ané trunan alih sing bani ngajak cang. Ah, mah? Ah, ampunang, ampunang, Mbok, ampunang tiang jemaat, tiang nak gelem-gelem, mah. Masa? Muda sehat. Gelem. Tapi lagi. Asam uratné kumat. Buta tumben tiang buka kéné, rasa butuh tekéné nak wani kadi rasa jaga cinta mati. Kabur ya, kabur. Kejaksana. Langsung koné pesuncah. Ada cang sing ada seger masyarakat tadi nih. Ayo kena ngomong. Bilang kita manguan beliné, datang masih dagang beliné. Sekali dia kena pelet, kena pelet, kena pelet, pelet, pelet. Ah, sekarang mari seken pragina. Baik. Éngkén, éngkén. Berarti seken-seken nyusup pelet. Apa nyusup? Mara bedik ragan, mara goyang bedik kan dong. Pelet Bali ya mula lengket. Mriki jebos, Pak. Ah, niki wau jak seken pragina niki tuh. Eh, jeglen dong. Adi kumat. Jolas-jolas nyi jani turun ning panggung nih. Kemudian langsung kemu matur kén Déwa Agung Lingsir. Boleh nih. Apa? Kéngkén. Apa ilang? Apa kéngkén ini? Wih, apa kali? Wis ilang. Oh, seken-seken sing ada beres lah ini. Jolas matur ring Déwa Agung Lingsir. Kemudian adi panjak ratu tan wénten beres niki gitu. Nak ulian jejeh nawang. Ojo ya. Bodoh nana nana terjemah pasti nyak itu. Dong Déwa Ratu. Lengar beliné masuna. Satmaka sunaring bulan. Pak! Pak! Dadi tiang matakon. Adi jambul Pak patuh cara anun tiang. Rai. Seken-seken. Jang sing nyak sing kéné ngono. Eh, jani kéné lah. Udah, nyi kan ini meragat aja timpal-timpal. Cang kalau mau pamit, cang boleh, cang. Oh, boleh kan ngatur orang ayah, cang mau pamit nah. Nah, cang mau pamit. Eh, kalau mau pamit. Ini mobil buat ini. Bener-bener cang tidak sampai ngatur orang ayah. Sopir buat itu langsung. Oh, oh, oh. Oh, main lah, main lah kan. pamit, Bung. Adi, Bung? Pis sing maan. Bak dong. Aduh, Déwa Ratu, yén kéné unduk ké pang tawang nyi. Kéngkén? Pang sing pocol cang ajak nyi mai ngatur ngayah. Nah, cocok. Jani ngatur ngayah tari pergaulan titiang nunas majeng ring masyarakat pamekas sané lanang-lanang. Sapasira kayun ngibing polih hadiah gratis saking Dwagung Lingsir driki ring Saren Kangin. Spesial. Kéné. Mara benikaé na. Benikaé na? Ha. Apa hadiah? Menghinap 2 hari 2 malam. Wow. Di hotel mewah. Di kamar mayat. Eh, gamelan yang kali joget, gamelan. Ah, gedé juga geraknya tuh. Kabur, kabur, kabur. Eh, kucing. Adi jeg tondén darang déréng suba satak makejang pelai. Né ngajak lu sing idang bangun. Dong déwa. Adi punduang ragané gedé. Mriki nah, mriki nah, matangi. Hah? Adi kebuka telu selem né. Dia mau perawatan dia. Dong Déwa Ratu. Liu bibit cara cang Ratu. Ya né ngalih pengibing malu madak pang maan, tapi pang maan ané agak polosan deh. Dia polos. Sorry, sing nyak cang ajak beli itu sekat sing nyak. Sing bali. Oh, niki, niki Bapak sané jujuk, niki, Bos, Pak. Bapak. Yé, dini nak gumi seni, yén ada ngibing pasti kayun. Ah, oh, ngiring, ngiring, Bapak. Kecet, kecet, kecet. Kok kecet sih? Dong cang makengkeng ngerayu kaditu nyi nglék-lék. Anu juk kena. Kéngkén maksudné sing tu jogéd né jogéd. Menék malu. Loba ya né. Cek sakit ngredek ngikel. Nak seni, nak seni. Né mara nak bebeki adané. Bebeki. Kadatan lagi jogéd. Ay, pesu manja, pesu manja. Eh, jolas, jolas. Ngoyong nah, ngoyong nah, ngoyong nah, ngoyong. Kéngkén. Orén, orén bapak né. Orén kéngkén. Yén ngedek nak jegég cara cang pang mesraan aja. Aduh. Adi jeg cara ngaput punya Jepun, Bang. Kenapa gedé to? Cang mesraan aja, Pak, ambes-ambes ketong. Ay, mau manja. Pesu ajuh né to. Eh, kal ngibing, lu udah dijogéd. Eh. Sekondén ngigel. Pemanasan malu. Ayo nih, Pak. Ketua lima, Pak. Hai. Kejengat. Lo ketua lima. Pemanasan. Are you ready? Foto ya. Né kéngkén bengong. Aduh, kalah. Tapi namanya malu. Kalah. Mara cang kecunduk ngajak jodoh cang. Aduh, jodoh. Mirip bang bapak ini jodoh cang cocok. Seimbang. Oh, lengah, dia wak bokong aja nih bokong. Iya, jelas. Yén né juang ngon kurenan pas malam pertama pasti mesra. Aduh, amat mesra. Jelas nih dot awang. Mesra nih dia. Yén beliné didoran cang, cang sing masalah. Oh. Yén cang didoran beliné, beliné sangat menikmati. Aduh. Kéwala setelah pikir-pikir ada luung ada jelék nih. Luung né mara. Ah. Jelék né engkén. Bisa sing lah panak. Ada bisa. Tuh kéngkénang gedé, curu gedé yén natep basangin mabalu. Pocol nganten ke gumin Keramas kayang bangku perawan dilah. Ada hitungan di bawah itu deh. Ampura sira wastané. Ayo, ya. Padahal bodéné gedé sira bakal. Sekenang, sekenang, semangat. Sira wastané. Ayo, ayo. Kalem tapi lengah masih patuh. Eh, yang semangat, yang semangat. Sira wastané. Nah, nyén sing ditu sing bingung apa? Kemarin. Ini Kéngkén kata nenek. Eh, nak ngibing, nak ngibing. Apa lagi kéto igal-igalané? Iya, Ratu muda luung nih. Iya, iya, iya. Oyo, oyo. Ini kéngkén. Eh, nah coba nyi nakonang, ba seger luung apa kéngkén to? Ini nak gelem bidang mai. Mana ada gitu, eh. Sekarang nih. Ada kedék karbit kan bongkar. Stop, stop, stop. Boleh, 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 boleh. Boleh, boleh. Saya tabrak yang sing bani aja nih. Eh, né jelema sing bisa menilai. Menilai apa? Tawang artiné igal ada? Artiné igal apa dong? Nak pasrah. Pasrah, kan? Gua jaga mas, aku ukut-ukut. Ya, ini benton. Pada jatuh. Aturnya kok lingsir pang tambah men satak kena. Ya mau lopo. Eh, Pak, pang sing menék, pang sing menék. Mriki, mriki. Berdalam tiang joget niki, ya, mriki, ben menék, mriki. Ben to, nyanan ngenep-ngenep, Bang, ya. Ngedok, ngedok. Mriki, nah, mriki. Iya, diki nak gumi seni, Ratu. Nah, bisa turun berat badannya. Yén sawai kéné ngatur ngayah jeg berat becang. Iya, kan luung tuh. Piring mriki. Mriki, Gus. Mriki, nah, mriki, nah. Ah, ayah, ayah, mriki. Mriki. Gambarin, gambarin. Ah, ini mari pengibing semangat nih, Bu. Oke, Nek. Stop, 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 stop. Stop, stop. Indang, indang. Cara nak ngelah penyakit epilepsi. Tadi cek perawatan. Aduh, kéngkén. Nih, Bu, sing bisa main menilai. Kéngkén. Tawang igal itu. Igal apa? Igal dengan judul Layangan Pegat. Dia mau perawatan. Mriki, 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 mriki. Oh, tuh, tuh, tuh. Mriki. Oh, tuh, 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 nang ngibing. Ah, sira wastané? Bayu. Hah? Nah, ini semangatan kéné mara dah. Sira wastané Bayu. Oh. Ya, mriki lah Bayu. Gambar nggak? Eh, pang semangat, pang semangat, goyang, goyang, nggih, nggih. Ah, gambarin, gambarin. Eh, suksma. Oh, montok, Pak. Montok, Pak. Ah, pas lebihan protes. Ya, ya. Ija, jangan ada pengibing pang seger, ya. Jangan ada inyun. Aduh. Sapa sira sané séhat, durusang munggah. Ih, Ratu. Dadu. Dadua pangalih pangiping besik sing ada beneh. Nika beli nika, mriki bos beli. Ah, mriki, mriki, Pak, mriki, Pak. Malih kemu, ah, malih ben, on. Ah. Kéngkén. Gelem, gelem. Kurang anu di gelem ising kono. Wang. Materai padinga. Nah, dodot di pamekas lo. Adone di lantas Sang Idewe. Icen galang. Ngaturang ayah ibu, ri Ratu Ida Dane sareng sami. Ritatkala lantas sang ada karya maligya cara jani men kéngkén-kéngkén lo. Liang saja kena jani. Rasa mawewah-wewahnya liang bayun Idewe ngaturang ayah. Mapan uling mara neked dini ngedon lantas sang pidabdab bedong desa Ratu lo trepti, trepti saja lo. Nah, saja beneh buka raos. Di samping to lantas anane makada liang bayun Idewe ke sing jaga. Yen cara lo apa makada liang? Nete mapan Idewe nak apa dana nak bajang, uling desa. Benar. Mai lantas ke gumin seni ne ngaturang ayah. Benar, lo. Dong Dewa Ratu, takang lanang-lanang akeh pisan. Dewa Ratu, lanang-lanang akeh, pasti ku akeh ne truna-truna. Yen nawang nyak ngenen cara raos, dini dewek kecunduk ngajak jodoh amat liang bayu. Ya Ratu, ngaturang ayah penyemang, nunas jodoh mahang, bang saja ya cara raos lo. Ya dong Dewa Ratu. Babaosan, sapa sira menawi prapti. Dong Dewa Ratu lo. Iya namune teka dirasa gejeran karya, agung karya cara jani. Pasti kok suba akeh. Para banyak, para perti sentana ne malinggih jo, mara lantasan prasida rauh lo. Jalan.